PNTL detein ema na'in-neen durante selebrasaun tinan foun. Durante selebrasaun tinan foun 2025, PNTL detein ema na'in-neen ne'ebé maioria joven, tanba konsumu alkool hodi hamosu problema hanesan asaltu malu no ameasa malu. Komandante PNTL Munisípiu Dili hateten, PNTL halo ona identifikasaun ba suspeitu na'in-neen hodi aprezenta ba Ministériu Públiku. Dia 31 mai to'o iha dia 1, Komandu Munisípiu Dili rejista kazu hamutuk iha kazu sia. I kazu sia ne'e ne'e, ita halo ona identifikasaun, depois ita halo prosesu aprezenta ba ona iha Ministériu Públiku. Iha kazu sia ne'e ne'e, iha kazu asaltu, iha mós kazu ofensa integrál fíziku simples, ne'e iha kazu rua, iha mós iha kazu ofensa integrál fíziku grave, iha kazu ida, no seluk iha kazu kona-ba arma branka ninian. I no mós iha kazu kona-ba ema muut iha Dolokuang. I kazu sira-ne'e hotu ita rejista, depois ita halo identifikasaun, depois ita aprezenta ba Ministériu Públiku hodi kontinua halo prosesu. Durante dia 31, dia 1, ita detein suspeitu iha hamutuk iha na'in-neen. Durante selebrasaun tinan foun, Komandu PNTL Dili rejista kazu asidente tráfiku lima, entre asidente tráfiku lima ne'e rezulta ema na'in ida mak mate, enkuantu haat seluk ne'e rezulta kanek amang. Aleinde ne'e rejista mós joven ida muut iha área Dolokuang. John Carlos, GMN.